Karakaş İlya İvanoviçin adı gagauz halkının istoriyasında diveç kalacek. Onun yaşamak yolu örnek herbir insana deyni. Ama en önemni, ani onun yaptıklarını büünkü gençlär bilsinnär, nışannadı istoriya bilgileri doktoru Pötr Paşalı. Gençlär, bakêrım, sesleerlär, onnar bilmeerlär o adamnarı, onnar, nicä deerlär, körpä taa, ama te o işleri, angıları ani kaldı o adamnardan, lääzım gitsin bu, neysä, evlat boylarına, ellerinä, da onnar lääzım üürensinnär, okusunnar, da düzsünnär kendi yaşamasını te o örneklerdä, angılarını kurdu bizä İlya İvanoviç Karakaş. Karakaş İlya İvanoviç gagauz avtonomiyası kurulması proţesindä aktiv pay aldı. O inanardı hem herkezinä inandırardı, ani gagauz halkının var hakkı kulturasını, adetlerini hem dilini Moldova devletindä ilerletmää. Onun diplomatiya uurunda bilgileri hem becermekleri vatandaşların hem devlet politikacılarının arasında pek saygılıydılar, nışannadı Pötr Paşalı. O çok ter döktü, ani kurtarmaa gagauzları. O, nicä deerlär, topladı bir erä Ukraynanın politiklerini, Turţiyanın politiklerini hem dä Moldovanın. O işledi diplomat da, o Ankarada da işledi. Bizdä burada, nicä deerlär, yaptı çok işlär, angıları gösterdi, ne soy yolda, angı yolda lääzım gitsin Gagauz Respublikası, hem dä sora da bizim Gagauziya. O yardım etti bizä yazmaa bizim temel kanonumuzu, ulojenii. Da biz bu işi yok nicä unudalım. Bölä adamnar bizdä pek az. İlya Karakaş gagauz avtonomiyası kanonnarının işletmesininnän zanaatlanardı. OBSE, Evropa nasaatı, Belarusiya, Ukraina hem başka devletlerin uzmannarın ekspertizası belli etti bu dokumentlerin unikal içindeliini, neredä gagauzların kendi avtonomiyası kurulması kanonuna görä yazdırılı. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.